Halló. Já. Já, ég ætla að byrja á því að segja að það er rosaleg kráku stemmi hérna. Og ég þurfti alveg hálftíminn í dag í hérna kirkjunni. En á Óskalla, hver kallið þið? Á Óskalla þá er hér með sopi fyrir hverja kráku. Og það er ekki bara, ég ætla að vona að vera ekki bara ég sem tekur hann af, ef Sjónni tekur hann eftir eða eitthvað, þá er það sopi og það er hljóma svona. Og ég er að velta fyrir mig hvað þyrfti margar svona kráku til að vera hent út af skemmtistað, nei, veitingastað. Ég held að svara sig svona sjö, þá bara, herra vinur, þetta er komið gott, sko. En það er alltaf margir eða sem er Tourette í mér þetta, og komið að hefna. En við Kalli kynntumst í marsmánuði 2006 í 10.11 í Hjallabrekku. Og ég var bara mjög ánægður að það væri komin gæja á mínum aldri að vinna með mér og ég heilsa honum og það eina sem Kalli sagði er ég er vaktstjóri hér. Ég var bara að hugsa að það er að taka það skýrt fram, ég veit alveg að hann er vaktstjóri, sko. En Kalli var alltaf haft alveg frábæra áhrif á mig og ég fékk svona að vita það fyrir alveg á hreint. Af því að því að ég var svona 16-17 ára þá var ég að díla við ýmislegt eins og allir og var oft svona svolítið pirraður. Og svo þegar Kalli sá mig pirraðan eftir árs vélandu þá sagði hann: djúr, þetta er eitthvað ólíkt þér að vera pirraður. Og þá svona, ég sagði, djúr, þessi gæja hafa góð áhrif á mig. En eina skipti sem að Kalli hefur síð með reiðan var á 11-unni. Og það var fyrir svona 10 árum og við vorum á fámennum tónleikum og það var einhver kona 50 sem að ég var eitthvað aðeins fyrir og hún bankaði baki á mig með báðum höndum og ég sneri mig við og hvað sagði ég hann að Kalli? Þetta gera þetta, helvítis kellingar þussar. Æ, ég sagði, hvað er þetta að gera þetta, helvítis fucking kellingar bygglar þetta? Það er eina skynn sem Kalli hefur síðan með reiðan. En hérna, svo er það nafni, blessaða nafni sem að ég kom á af því að lema er, af því að það kemur 5 sinni fyrir bókinni minni sem heitir Mani í raunir. En það strögglir hjá fólki í maður. Það er alltaf, pappi sér alltaf, hvað er þetta Why Maya? Og mamma segir, hvað er að hérna vema hér? Og ég bara, já, ég er frændi Schumacher. Það er bara laukvesku, sko. Og ég á kærustu á Philipsheim og ég sendi, bað hann að senda vídeo kveðju til Kalla og síndi henni hérna mynd af fjölskyldunni og ég sagði, ertu til að senda Kalli the Painter hérna kveðju og ég síndi henni myndina og hún sagði, he's more like a Kalli the fucker, he has so many kids. Og ég baði hann að, ég sagði, hvernig séð þú Arnikar Vemajer og það enda að segja Wetchmajer. Og rennandi myndum. En já, hann, Kalli sagði mér einmitt að taka að hann kveikti ekkert með í honum, heldur en hávísi og hérna útsýni. Þannig að hann sagði mér, taktu konun ekkert háttur með útsýni, það er ekkert sem að kveiki með í mér. Já, bara, og Arne eldri börnum, þetta er þurft, þú veit svo maður, það foreldur sem ég hef kynst best af mínum vinum og ef ég ætla að leigja með ykkur, þá myndi ég vilja að leigja með þér. Það væri stellur, snellur og sassnendur öll kvöld. Húrnissi. Og Kata mín takkilega fyrir hérna, frábæra vináttu og öll gjömmin í den. Þau voru svona áður en að Eyrún Ásta kom, eða eins og við kallum sem Eyrún. Og bara öll fjölskyldan í heild fyrir öll frábær. Og ótrúlega gaman að vera með ykkur öll þessi ár.
og sjáta á það Sunday Night Basket, sunnudagsboltinn, þegar þetta nokkrir, og kórdrengi, ég var kynnið þar, og lagið sem ég baðum, sérst uppbóðast nafnið mitt á öllu sem ég sagði á, er Horny, Karl með sé og Vemakker, þannig ég ætla að byggja um að taka um til. Oh, Horny, Karl með makker, oh, Horny, Karl með makker. Ég var í Mexíkó á Rokum, þá var ég í Mexíkó frá júni til, nei, frá janúar til júni, ég var bara pocket espanjól. Og ég fekk óstaðfesta fréttir út að Kalli var orðinn eitthvað þreyttur og kannski ekki áhugalaus, en svona það vantaði eitthvað til að krydda upp á kynlífið, þannig að ég fekk nýja aftur á hennar. Það er bara góða skemmtinn í kvöld og takk hérna fyrir mig.